Salut da holl! E 2023 vez lidet Kanla ar Seiz Breur. O dougen brid omp bet en darempred gant Solenn, bar stal ba Plouneour-Mene, da fardañ ur siell mod Seiz Breur. Allez, berzh da zloa, Tangi! Anta Solenn, mat eo jeu? Ya, mat ar jeu. Kontant bras on o vezañ ganit. Ya, ivez. Ha ivez. Ne vo zaet ur siell. Lardi, gant pra vo komañset, penaos vo bet? Implijet vo gomenn. Ya. Da gentañ eo ret ober an dresadenn. Setu ret diviz war petra vo moulet. Ya. Setu hiziv vo moulet war bragoù-bin. Cool. Setu ma dez sellet peseurt stumm neus pezh vo moulet evit ober an dresadenn. On ma soñjet ober En enor d'ar Seiz Breur. Setu gant Préparet. logo Made e Breizh. Cool. Setu. Un zaouad mañ al logo. Fin. Une à une, hein. Er fin Made e Breizh neus al logo. Ha Solenn, preparet teus ivez un dresadenn de vont dindan. Setu. Awenet gant un gant Georges Robin. Setu. Setu te a raio hennezh ha me Ah ya. Me raio Hans. Te teus gwet ar skriturioù war tamm un tamm kalk. Setu, j'avais soñjal ar zienn a vo tu contrôle. Setu giz ur melezour. Setu Ah ya, e mais ret ar lakaat rabat war... skrivañ en tu-mat. Setu, e-soc'h eo war skrivañ en tu-mat war ur c'halk ha war-lerc'h lakaat Ok. war an tampons. Plec'h vez kat se an tamm gomenn vez-se? Barzh forzh peseurt stal ar zoken. Ok. Ret vo gant ret vo didroc'hañ ar stumm ha war-lerc'h vo kizellet. Ha te didroc'ho ar gomenn ha me ma te vo ret dit Prepariñ an dresadenn war an tamm kalk? Ya. Bon, solenn a ra gant ostilhoù iskis, met 'm eus aon 'vez moaien gant sizailhoù. Ya. Pa vez prenet ur kit ez zo pep tra 'barzh. Setu. Ha pal ar jeu e vo choaz ar pezh a chomo. Là ma vo lakaet Pezh, pezh a vo kizellet, Ya. a vo gwenn, Ya. ha pezh ne vo ket a vo du. Ok. Ha te raze a vicher, Solenn? Ket, ket m'ober an feuilhoù treuz e koad. Ok. Hag e se zo just evit, evit ober un dra un tamm Hep soñjal re? Hep soñjal re, ya. Ha kinnig a rez stalioù engravañ neuze ba'r stal? Ya, graet vez ur c'hlub engravañ, n'eo ket kentelioù, hein, mais gavout a reomp a-zont un dek bennak, bep yaou da noz, hag e vez klask teknikoù nevez asambles eskemmet. Allez Setu amañ evit Choaz. Choaz petra vo gwenn, petra vo du. Ok. Tu dit ober gant ur gav ar bik a, a stag mat ouzh ar gomenn. Et choaz a ran lec'h ma vo kizellet. Ya. Sur da soñj sur war Ze vije du. Vije du. Ya. Ne vo que Ah ya. Setu aze on va dit didroc'hañ gant, gant ar c'heuter, evel-se, ar stumm. Hag aze, sur war vo linenn gwenn marteze Ya, amañ. goude. Bon, essayer vo. Diskouez paent an teknik goude Oui. komor a Kemeret vez a barzh, Plij, barzh an dorn evel-se. Ya. Ha war-lerc'h e vez lakaet ar biz, vez poentet ar biz evel-se. Ah, si. Ha staget mat gant Ok. dindan. Lakaet a rez atao an dorn all a-drek, indal, e Ah, c'hell ya. mont barzh ar biz. Ah ouais, barrek vijen Ha dorzi. tu zo dre stumm ront ivez, evit da, da dreiñ. Bah, tu aimes da dreiñ, tout ce qu'il aime, tu sais, Vival. Vival, quoi. Je te dis, tiens. Bon. Aes kenañ eo ar gomenn. Aes, aes. Meus graet ur stal gant bugale dec'h. Ah ya. Ha deus int a-benn. Fidel ebet. Michañs 'vin gwelloc'h evit ar bugel. Ah ya, mont a ra kuit. Lui-se, quoi. Ah ya, aes e torn eus ket gwiriñ. Un dra mat da c'hoût neuze, evit ar sul glav, pad ar goañv, hor se gant ar vugale, a seblant bezañ aezet-tre. Ha goude-se c'hallez implijout ar ziell war un tamm partout benn-fin. Ya, war paper pe war danvez. Ur wech engravet 'vez didroc'het an Ar stumm. An tampon. Ya. Ne e da linenno. Setu. Gant Gant ur seurt cutter. Hag e, dre ma e Théo a oar, tu te dis mont meur a wech. Ok. Eus vont da glask gant un tampon gant dour just evit gwelet penaos e ra. Puis gant ket ar memes memes encre pe... Non. Waouh! Cool. Se zo tu gwelet hag a zo traoù da, da droc'hañ c'hoazh. Yeah. Puis hag e prest. Tada! Allez. Sapre tampons. Stad enno an tamm. Ha tu zo dit klask da gentañ ober un taol war ar paper evit gwelet Ya. a-wechoù e gwelet traoù ret Da- ad, ad troc'hañ. Ok. Zo un tampons gant enfin, dour quoi, juste evit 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 ar gwelet. paper. Ya. Ok. Merci. Ankr a vo pe... Kenderc'hel al linenn betek penn ari Ah ya. hag un tu Pin. mañ ivez. On a jom. Ya. Ok. Pe troc'hañ amañ an tampons. Ah ya. Se zo ne ankr Ya, a ratozh-kaer evit an dilhad. setu. A jom m'am eus ur wech aet da... D'ar mekanik. Ya. Ok. Ah Extra. Setu, dit vraiment da lakaat ar... Ah ouais. Hag an tresadenn a raio dindan? Setu. Ok. A-wechoù al lino a a gwelet 'vez tout al linennoù bihan. Ya, mais se zo brav, justement. Zo un tamm style quoi. Ya, ya, mais se blij kalz. Amañ. Gwelloc'h. Que fan, hein? Ouais, ya. Et bah, extra. Ya. Laouen bras on. Bravo. Michañs eo evit rannout o tougen ar bragez-se de bennaket. Ba, merci bras dit evit an digemer, Solenn Boabat. Hag e kenavo a wechall evit avanturioù newe. Setu. Keno, tudou.